Okay, díomh cairde agus fáilte rais, támuid sa carú seachtain sa terma seo cred nó ná cred, so níl ach trí seachtain fága gcuin ag déanamh an teagas ar líne, so tá ag sú le sór iirecht uamh an seachtain seo mar rangbhí sibh go hintach go dtí seo agus tá súla gom gur leanaí sé sin a rá. So, inniu táid ag féchant ar an luúan, tá an gná legan amach dentamach tá an bhir Microsoft denta gom tá ag clúdú an YouTube an seo agus tá an nasc don héanú lá de bealta na héin le déag leisce an sin. Ná dénig í dermid be an measúnú leúnach a gcuibh ar an Jardín for sibh an rifost weim an seachtain se caite agus tá an na sunraí ile suas ar sividirlí na scola. So má téimeid isteach an sin támuid ag denmh léamhtuiscint ó 2013 ón scrúd fápéir nó papéir scrúdathe Gnáth Leibhéal. So bé sé soch actually san ceann deirí, so ní bé sé ró éasca ach bé sé éasca glór de aine atá ag gobar go leanúnach agus má teadeachreachtaí a gcuibh leis bé mun gnán ag úsáid mar ceacht fála just chun snas ceart a chur ar na rudí atá fós le déanamh gin. So má tá aine bortha tar éis an písa seo raibh sé ródúchlánach is féidir teachta deagfallum ach ba cór bhfuil sé deachar golóir ach ba cór bhfuil gach duine ag an buinte seo an nán fáil sríd. So má téimeid seach an sin it's GL G Ceisteanna mama. So rís 2013 tá trí ceist, well ceithre ceist le ragart a gcuin dó A agus B ar mar sin. So fáimidach cadíon an Simon tar éis dúiseacht dó ar an saharn. Brónar bhí méid léibh sin mar túisgurt cúisegan mar tar éis dúiseacht dó ar an saharn an sin alta dó den cad bhaith le máthair Simon go ndéanfaí sé ach cén leis céile atá ag Simon tar sunraí agus an sin ceist cairn seo cén obair a dhéanann máthair Simon de gná ar an saharn agus tá cúpla sunraí an sin, so ná dénig í dermid brú ar submit nar tá sibh réile sin. So tá sin leagach hain dó A dó B agus 3 an sin, be muidir déanamh 4 agus 5 go mórc. Alright, so má denimid má feicmuidir sin, so Simon nó Simon hilft mama. So, heute ist Samstag, sin éasca. Simon schläft bis 9 Uhr. Oh, Simon, búcail dána, iad a chola go dtí 9 Uhr. Would you stop é sin, sin crackáilta. Cór raibh sé áirithe ag cathrú chuna ní a ní a clog. Nach dem Aufwachen liest in seinem Buch. So, nach dem Aufwachen. So, tar éis an dúisiú. Tar éis sin nach, es ist 5 nach 11, es ist 10 nach 11, tar éis an Aufwachen an dúisiú. Liest in seinem Buch. So, cad den tú le leabhar? Well, I say leis sibh siúsáidin sibh an leabhar chun cur faoi pís a troscán atá mí cothrom in an díad a léamh ach sin an bríthir lesen, ná de damar is bríthir nabhréalta é, so ich lese, du liest, as man liest. So liest in seinem Buch. Im warmen Bett liegen und lesen. Das findet Simon toll. So salaba, warm, liegen, sin idir lí agus lesen, sin léamh. So ag lí agus ag léamh salaba che. Das findet Simon toll. Das sin iontacht Simon. Aber dann hat Hunger. Ach, nein, sin wie okras steht auf, so sin an bríthir aufstehen, sin seasamh amach, so seasan sé amach as an, laba, má sibh, sieht sich an, sin anziehen, so sin gléise hain, und geht frühstücken, agus tain sé agór, breakfaste. Nach dem Frühstück sagt Mama, Simon, ich brauche jetzt deine Hilfe. Oh, nach cluisian mama tí nu rud ag an ílas gom catá cearlaí agus an go mar sin mar tánach So tar éis an breakfast a deir mama, Simon, na brauchen, sin nuair atá rud ag an ag tastal wet, so digit ort. So Simon, tá do cabhar ag tastal anis.
So, ich brauche jetzt deine Hilfe. Aber Simon hat keine Lust zu helfen. Na, genau passt nu degar. Nu have ein Sim age helfen. Und will wieder auf sein Zimmer gehen. So will na den Jarmet sin wollen. So agus bevra leis wieder sin a ríis dul chuige siomra. Nu a siomra Bronarms Bl3. Simon, hast du nicht gehört? Du sollst mir helfen, sagt Mama laut. So Simon, Simon, kann uns Anna mal gleich now, gehört, schon einmal kann ich hören, dus hast gehört. Hule du mij, nu nach rev tu naar mij klostal, du sollst mir helfen, bekordig Kaulum, sagt Mama laut. Ich muss Hausaufgaben machen, sagt Simon schnell. Ich muss kahime moberwalia ayanov durch gutapi. Oh, gutapi. Ich muss Hausaufgaben machen. Was? Am Wochenende? Am Wochenende hast du doch nie Hausaufgaben auf, sagt Mama. So Darren she cared. Gan Darren schacht, ne? Gan Darren schacht nie bien oberwalja got, sa Mama. Aber Simon antwortet, so dragger she. Nu fragrin she. Wir schreiben am Montag einen Mathe-Test und für den Test muss ich noch lernen. So, tá muss ich schreiben. So, rud ag an Germanische. Nuair tá scrúdú le Geneva got as Gaeilge, tá sé le scríomh got as Germanis. So, deran tú scríbam scrúdú an luan March Cading. Tá sib sé scríomh scrúdú lanúnach an deirdín. So, deran sé, tá muid ag scríomh an luan scrúdú mata agus don scrúdú caithí mé faulam. Lieber für den Mathe-Test lernen als der Mama helfen, denkt Simon. So barle mam gur stellen sé stader don scrúdú mata ná cuidig le mama. So barle hí sin. Okay, so alter tree. Mama sieht Simon lange an. So ansehen is verk So Dirk, nu fecken Mama go fada Simon. Dann sagt sie, so schindern sie, das ist nicht nett von dir, Simon. Du machst also lieber Mathe, als deiner Mutter helfen. So, Mahu Mama, das ist nicht nett von dir. Nielchen jas wet, Simon. Du machst also, Marschen, denen Barlat, Mata ayenov nach Kaurula de Wam. Ich würde Samstag auch lieber etwas Schöneres machen als Staubsaugen, putzen, kochen und einkaufen. So dann sie bar lumse saherne kav, le rudegen Schöneres, le rudegen nies jesche. No, Staubsaugen. Staubsaugen sin fullús glantóracht. So hooverall is fúla an terme seo agus is a gcuibh gur fúla mé sin tis gom búclaháin as an rang seo tá goir a géisteach le seo mar tá is aige gur fúlam an focail sin gur scríbse sin mionscrúdú a bhíle denmh ach sin fullús glantóracht bhfuil úsáid frás a ceart sin so scríbh sin má scríbn tú hooverall an for Microsoft tam chun mark of wintwet. Putzen, sin glanna, kochen, sin kochracht, agus einkaufen, sin shopperdair. So tá sí gra, tá rudí níos deis le denmh cí an sahar ná sin, ach, caihí sé dhéana, dar nói. Go háir gan Simon a ceirlaí. So, tá na ceisna an sin, hain dó AB agus 3, tá siad san an bhhuirm seo so má tá sibh ann, fragragí na ceisna, munuil sibh ann, fós fragragí na ceistena in áíir níléon darará a gcuibh seachas na ceisna á ragart.